Oh, 23, 23. Buntutnya jelek kali. Lurang itu. Buntut pendek, ekor putih buntut pendek. Masih muda itu, Pak. Mana? Itu ngetes saja itu biasanya. Mana? Itu yang sana yang 36 itu. Tuh, rajin dong, rajin tuh. Dua puluh tuh. Punya aku digituin itu, Bang. Iya. Kalau ngetes, kok tak tem. Oh, tengok badannya kecil tuh, Bang. 34 tuh. Plek kayak punya aku. Badannya ramping ya. Ramping. Nyalinya aku tengok tuh. Manggung mainnya. Suaranya, suara apa tuh? Suaranya, Pan. Mana? Kenari. Wah, coba tembak kenari anjing keluar. Kepala Bang dah. Kepalanya di mana? Yang mabuk mainnya. Ya itu dia, Pak. Apa sih, Pak? Hah? Kau dengar lah suaranya. Bisa. Hah?
Minum dia. Mat saya burungnya. Cari yang lebih bagus lagi. 35 suaranya banyak kali. Isinya banyak tuh. Hormat ya. Pendet. 50. Apa yang menang? Lagi mana ya? Ya. Mata-matahin deh ya. Nah, itu lagi yang kedua. Itu lagi yang mana? Cililin. Bantuan kita di rumah, enggak bawa enggak. Pasti tak. Ya. Gila kali 35 ini usianya. Cukup kali. Banyak kali sana. Itu rajinnya. Penarinya itu. Pernah juara tempat apa juga, tempat kau yang dia. Tempat Kapura. Belakang mana jadi itu? Orangnya dia, orangnya. Bakar ya. Bau kan. Itu terakhir ya.
Pasti. Ah. Iya. Marah kan? Kasoy ya. Wah, lebet. Lebet. Hah?